Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче халӑха хӑйсен ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Пулӑшу ыйтма килекенсем ытларах пайӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр пирки чунӗ ыратать. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, сусӑрсене хваттерпе тивӗҫтерес йӗркепе еплерех пурнӑҫланине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ларчӗ. Пӗр сехетре вӑл йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ пилӗк ҫынпа тӗл пулма ӗлкӗрчӗ. Паллах, кунта килнисем унччен маларах тӗрлӗ алӑкран шаккаса пулӑшу ыйтнӑ. Тивӗҫлӗ канури Галина Филиппова Ҫӗнӗ Шупашкарти Юраково микрорайонти пурӑнакансен ячӗпе ыйтма килнӗ. Лира, Перемычка, Луч кафе-барта канакансем ҫӗрлечченех алкасаҫҫӗ. Эрех-сӑра сыпса ӳсӗрӗлнӗскерсем ҫывӑрма чӑрмантараҫҫӗ. Хула администрацийӗ лару-тӑрӑва ниепле те уҫӑмлатаймарӗ, тет Галина Александровна. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва шута илме шантарчӗ, адрессемпе тивӗҫтернӗшӗн тав турӗ. Михаил Игнатьев патне кӗрекенсем хумханни курӑнать. Акӑ нумай ачаллӑ амӑшӗ вырӑнти влаҫ тытӑмӗпе килӗшӳ тупайманнипе килнӗ. Вӑл йывӑр шухӑша путнӑ май куҫҫуль кӑлармасӑр чӑтаймарӗ. Упӑшкана ҫӗр панӑ ҫинче пӳрт тума пуҫланӑ, тапаланма пуҫланӑ, ҫавна пула. Это ӑҫта, ӑҫта вӑл вырӑнӗ? Вот шыв ӑҫта тарӑшнӑ? Мана ачасене те садика, школа ҫывӑх пулӑр. Унта мы не имеем права теҫҫӗ вӗсем. То, что орган опеки не разрешает пирӗн ҫӗр ҫине тума ӗнтӗ. Эп калам, атьӑр тупа теп, чтоб я разрешаю, разрешение дал, чтоб ман доля ҫине унта кашнин доля пулать вӗт-ха. Ну, сан пек килӗшмерӗҫ. Халь вара шавӑша туса паратпӑр теҫҫӗ. Парапӑр тени вӑл тӗрӗс. Пирӗн законпа килӗшӳллӗн паянхи куна нумай ҫемьеллӗ ачаллӑ ҫемьесене эпир илес пулсассӑн 5 ҫул хушшинче укҫа-тенкӗ уйӑрса паратпӑр ҫӗр участок пулсассӑн ҫуртне тумашкӑн. Ҫӗр участокӗ ҫук пулсассӑн ну, Шупашкар, ытти хуласенче вӗсене илсе паратпӑр эпир хваттер. Шупашкарти пӗр общежитире пурӑнакан Наталья тӗлне те кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Кӗҫех вӑл та хваттерлӗ пулать. Ман ачан инвалид с детства, детский церебральный паралич. Вот, эпир пурӑнатпӑр иккен общежитинче, университет общежитинче. Пирӗн унта пурӑнмалли условисем начар. Эп сирӗн патне ҫавӑнпа ҫыру янӑччӗ. Хула бюджетӗнче 30 миллион укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Эпӗ кӑштах пӗлетӗп, паянхи куна мӗнле ӗҫсем унта. Пирӗн тӑлӑх ачасене унта хваттерсем памаллисем пур. Укҫа-тенкӗ пӗр республика шайӗнчен уйӑрнӑ хула валли. Ҫав 30 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнинчен хваттер илсе хула начальникӗсемпе ертӳҫисем калаҫ, сире хваттер паратпӑр тесе. Яла ҫутӑпа тивӗҫтерес ыйтӑва Шупашкар районӗнчи Алексей Козлов ҫӗклерӗ. Унта тӗрлӗ хӑтлӑх кӗртесси тӗлленсен те курӑнмасть тет вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ мӗнпур ыйтӑва тимлӗ итлерӗ. Хӑйӗн пулӑшуҫисене шута илме хушрӗ. Ятарлӑ комиссисем йӗркелесе ҫывӑх вӑхӑтра вырӑнти лару-тӑрӑва тӗрӗслемелле. Унсӑр пуҫне йышӑну пӳлӗмне килсе ҫӳриччен ҫак ыйтусене Пӗрлехи информаци кунӗнче татса пама май пуррине аса илтерчӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫурт-йӗр хӑпартас енӗпе ӗҫлекен усламҫӑсемшӗн чӑрмав нумайланчӗ. Ӗҫ-пуҫ кирек хӑш тапхӑрӗнче те вӗсем йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ытларах чухне административлӑ чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Документсене пухса вӗсене йӗркене кӗртсе ҫитерме кансӗр пулнӑран ӗҫ те тытӑнса тӑрать. Кирек мӗнле ӗҫлӗ хута та влаҫ тытӑмӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫав йӗркех ӗҫлет. Строительство бизнесӗ умӗнчи тумхахсене пӗтерес тӗлӗшпе пирӗн республикӑра мӗн тӑваҫҫӗ? Ун пирки пирӗн сюжетра тӗплӗнрех. Республикӑри ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫе строительство министерстви тӗрӗслесе тӑрать. Чи малтанах ҫурт-йӗр хӑпартмалли объектӑн патшалӑх ыйтнипе килӗшсе тӑмалла. Кайран ҫеҫ ҫурта хӑпартма, юсав ӗҫӗсем ирттерме ирӗк параҫҫӗ. Строительство министерствинче ҫурт-йӗре хӑпартма ирӗк илме ҫӑмӑл мар. Чылай чухне опыт ҫукран йӑнӑшсем каяҫҫӗ. Ку вара каллех ӗҫе чарса тӑрать. Ҫавӑнпа та республика правительстви строительсене ҫӑмӑллӑх кӳрес тӗлӗшпе ятарлӑ программа ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех строительство министерствинче документсене хатӗрлес ӗҫ тӗлӗшпе тӗрӗслев ирттернӗ. Пурӑнмалли ҫурт хӑпартма ҫӗр илес пулсан вӑтамран та ҫичӗ уйӑх иртет. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫул ҫӳрев карттипе усӑ курас пулсан вырӑнти хӑй тытӑмлӑхра вӑй хуракансен строительство организацине ҫӗр париччен проектпа паллашмалла, кайран патшалӑх кадастр учетне тӑратмалла. Ку вара килӗшӗве кӗске вӑхӑтрах татма тата ҫурт хакне йӳнӗрех тума пулӑшать. Строительство ӗҫне пуҫӑниччен чи малтанах саккунпа килӗшсе тӑракан документсене пуҫтарса вӗсене йӗркене кӗртме манмалла мар. Пӗлтӗртенпе строительство министерстви ҫурт-йӗр хӑпартма сакӑр строительство компанине ирӗк панӑ. Ҫавӑн пекех паянхи ларура усламҫӑсене ӗҫлеме ҫӑмӑллӑх кӳресси пирки те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫейри регионсем инвестицишӗн тупӑшни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Инвесторсем вара инженерипе социаллӑ инфраструктура лайӑх аталаннӑ тата ӗҫлеме ҫӑмӑл регионсене суйласа илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Михаил Игнатьев май ҫитнӗ таран предпринимательсене пулӑшма, вӗсен умӗнче алӑксене уҫма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Хальхи вӑхӑтра ҫакна пытарма кирлӗ мар, чиновник сӑмах пирӗн ҫӗршывра вӑрҫмалли сӑмах вырӑнӗнчех. Патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансене халӑх хисеплетӗр тесен мӗн тумалла? Тата ҫав ӗҫе пысӑк квалификациллӗ специалистсене мӗнле майпа явӑҫтармалла? Ҫавӑн пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ наукӑпа практика конференцийӗнче калаҫрӗҫ. Ансатах мар ҫак пӗрлӗхе ҫывӑхлатакан сыпӑк патшалӑх служащийӗсем. Вӗсен хӑйсен ӗҫне пӗлекен чӑн-чӑн профессионалсем пулмалла. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫӗршывшӑн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Александр Иванов каланӑ тӑрӑх, ку енӗпе ӗҫлемелли пайтах. Патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансем пӗлӗвне ӳстерсех тӑмалла. Унсӑрӑн паянхи пурнӑҫ уттинчен юласси куҫ кӗрет. Пӗлӳ ӳстермелле тенӗрен. Ун валли майсем республикӑн ҫителӗклех. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн филиалӗн ертӳҫи Михаил Кузьмин шухӑшӗпе кадрсем хатӗрлес ӗҫре инноваци мелӗсемпе хӑюллӑнах усӑ курмалла. Калӑпӑр, патшалӑх служащисен инноваципе кадрсен ресурс центрне йӗркелеме те вӑхӑт ҫитнӗ. Ку вӑл патшалӑх службин хӑйне евӗрлӗ лабораторийӗ пулмалла. Ку вӑл малашлӑхра. Халӗ вара чи кирли теорипе практика пӗр ҫыхӑнура пуласси пирки шутламалла. Ку енӗпе пирвайхи утӑмсем конференцирех турӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗпе Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи халӑх хуҫалӑхӗпе патшалӑх службин академийӗн филиалӗ пӗрле ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳ турӗҫ. Ну что ж, добрый путь. Спасибо большое. Будем работать. Игорь Поручиков, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов, Республика. Федераци Канашӗнчен Чӑваш Республикинче ӗҫлесе пурӑнакан учительсемпе хресченсене пулӑшмашкӑн ыйтасшӑн. Ҫапларах сӗнӳпе Чӑваш Енӗн ҫӗршывӑн ҫӳлти парламентӗнчи кунӗсене ирттернӗ вӑхӑтра Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов тухасшӑн. Спикер шухӑшӗпе шкулсенче те, ял хуҫалӑх предприятийӗсенче те кадрсен ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Чӑваш Енӗн Федераци Канашӗнчи кунӗсем октябрӗн 29-мӗш вӑтӑрмӗшӗсенче иртмелле. Меллӗ самантпа усӑ курса унта Юрий Попов яла учительсене, агрономсене, инженерсене илӗртмешкӗн сенаторсене ял тухтӑрӗ евӗрлӗ программа сӗнес кӑмӑллӑ. Чӑваш парламенчӗн спикер шучӗпе ял тухтӑрӗ программа кадрсен ыйтӑвӗн ҫивӗчлӗхне чакарма май панӑ. Халӗ ӗнтӗ черетре шкулсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Ялта паян ферма хуҫалӑхне кам патшалӑх пулӑшнипе, кам хӑйӗн вӑйӗпе ҫӗклет. Ҫӗмӗрле районӗнчи фермер ятарлӑ грант та илнӗ. Нумай ҫул тухӑҫӑн чылай пайне хуҫалӑха малалла аталантарма уйӑрса пынӑ. Паян вара вӑл районти пултаруллӑ фермерсенчен пӗри. Чӑваш Енре 2 ҫул ӗҫлекен пуҫлакан фермер программӑпа Алпар фермера миллионшарлӑ грантпа тивӗҫтернӗ. Ҫавна май хресченсем ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа аталанма пуҫларӗҫ. Пӗр миллион нумаях мар пулин те, вӑл е техника, е выльӑх-чӗрлӗх, е ытти продукци туянма май парать. Ҫӗмӗрле районӗнче патшалӑхран пулӑшу илнисем нумай мар. Пӗлтӗр пӗрре, кӑҫал иккӗн вӗсем. Грант илнипе пӗр енчен пит лайӑх. Ял, ялта кам выльӑх-чӗрлӗх усрасшӑн. Халӗ пак трактор ҫине илсе ҫакрӑм. Ҫав грант укҫипах илнӗскер, правда, алӑран илтӗм. Укҫа мӗне ыттисе валли та кӗт хӑварас тесе. Кунта хӑйӗн кун 10. Тепӗр пайӗ кунта хӗлле валли кайла ҫакатпӑр, питӗ лайӑх япала. Лерех, ну мӗнле калас, яла валли пит лайӑх гранчӗ ӗҫлекен ҫынна кам ӳркенмесессӗн. Ӗҫлеме ӳркенес ҫук. Виталий Николаевич Саланчӑкра ҫурт лартсанах выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетнӗ. Хӑйӗн юратнӑ ӗҫне вӑл пӑрахман. Пушшех грант илнӗ хыҫҫӑн аталанма тытӑннӑ. Паянхи куна унӑн хуҫалӑхӗнче 17 шултра выльӑх. Вӗсене вӑл ютран илсе килмен. Аякри выльӑхсем пирӗн патра ытлашши вӗсем мӗн туса каймасть. Ҫав териех аталанса каймасть. Вӗсене каллех пӑхас пулать. Вӗсене валли, мӗнле калас, ыр кӑмӑл тунӑ врач кирлӗ. Каллех тем те пӗр тултараҫ, уколӗ темскерӗ. Даже юнашар районсенчен илсе килнӗ выльӑхсем или хамӑр патри кайса панӑ выльӑхсене аталанма страшно йывӑр. Пирӗн кунта кругом йӗри-тавра вӑрман, вӗсен унта уй. Фермине те вӑл кил таврашӗнче йӗркеленӗ. Кунтах сарай, анкарти вӗҫӗнче утӑ упракан вырӑнсем. Тӗллевӗсем унӑн татах пысӑк. Тавралӑхри ҫӗрсене илсе хуҫалӑха пысӑклатасси. Вӑл ӗнтӗ ҫав конкурсра выляса илчӗ вӑл. Ӗҫ пуҫлакан фермер. Унӑн япӑх мар аталанса пырать. Хӑйӗн хуҫалӑхне вӑл аталантарса пырать малалла. Ӗне йышӗсене те ӳстерет. Ҫавӑн пек ӗнтӗ сӗт вӑт парассине те ӳстерсе пырать вӑл. Техникине илме май пулчӗ ун хӑйне утӑпа тата курӑмпа тивӗҫтерме. Виталий Николаевич ял урамӗнче йӗркеллӗ ҫул ҫукран пӑшӑрханать. Акӑ паян та вӑл ирпе сунӑ 60 литр сӗте парайман. Ял варри пылчӑклӑ пулнӑран транспорт кӗреймен ун патне. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Кӗрхи экологи мероприятийӗсем официаллӑ майпа октябрӗн 21-мӗшӗнчех вӗҫленчӗҫ. Анчах та ҫанталӑк йӗпе-сапаллӑ тӑнӑран урамсемпе парксене ҫулҫӑсенчен тасатмашкӑн ӗлкӗреймерӗҫ. Ҫавӑнпа Шупашкар хула администрацийӗн йышӑнӑвӗпе экологи уйӑхлӑхне октябрӗн 28-мӗшӗччен тӑсмашкӑн йышӑннӑ. Тӑпра ӑшӗнче нӳрӗк ытлашшипех пулнӑран ҫулҫӑ та иртнӗ эрнере ҫеҫ вӑйлӑ тӑкӑнмашкӑн тытӑнчӗ. Хулана йӗркене кӗртмешкӗн вӑхӑт нумаях юлман. Ҫавӑнпа та ҫак эрнери кашни уяр кунпа туллин усӑ курса субботниксене тухса пӗтӗм ӗҫ-пуҫа хӑвӑртрах вӗҫлесшӗн. Аса илтеретӗп, экологи уйӑхлӑхӗнче Шупашкарта 17 пине яхӑн йывӑҫ-тӗм лартса хӑварнӑ. Хулари икӗ территорие ешӗл сӑн кӗртнӗ тата 19-шне ҫӗнетнӗ. Ҫав хушӑра пӗр пин тонна ҫурӑ ҫӳп-ҫап кӑларса тӑкнӑ. Пурӗ 400 ытла экологи акци ирттернӗ. Унта 65 пин ҫын хутшӑннӑ. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Гутен Таг Чӑваш Ен нимӗҫ чӗлхипе чӗвӗл-чӗвӗл калаҫрӗҫ Германи ҫӗршывӗнчен килнӗ хӑнасемпе Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем. Шупашкарта ҫулсерен йӗркелекен Германин Чӑваш Енри кунӗсем уҫӑлчӗҫ. Германин Чӑваш Енри кунӗсене чӑвашпа нимӗҫ халӑхӗн туслӑ ҫыхӑнӑвне аталантарма тата ҫирӗплетме йӗркелесе янӑ. Уява уҫнӑ май нимӗҫсен пирӗн ҫӗршыври посольствӑсенчен килнӗ Фостер госпожа республикӑри шкул ачисен хушшинче нимӗҫ чӗлхипе иртнӗ олимпиада ҫӗнтерӳҫисене хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗ. Икӗ чӗлхе – икӗ ӑс. Ют чӗлхе пӗлни пурнӑҫра яланах кирлӗ терӗ Фостер. Вӗрентекенсем вара хӑйсен вӗренекенӗсем пысӑк ӳсӗмсем тунӑшӑн савӑнчӗҫ. Ман ученица Вера ятлӑ. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ, сӑпай хӗрача. Уроксене нихҫан та хатӗрленмесӗр килсе курман. Вера ӳлӗмрен английскине вӗренесшӗн, акӑлчан чӗлхине те. Вӑл манран примерно нумай илет тӗслӗх. Эпӗ виҫӗ чӗлхе пӗлетӗп: английский, французский, немецкий. Ҫавӑнпа та Вера виҫӗ чӗлхе вӗренме хатӗрленет. Ҫавӑн пекех нимӗҫ чӗлхипе хатӗрленӗ видеороликсен конкурсӗнче те ачасем ӑслӑ та пултаруллӑ пулни курӑнать. Нимӗҫлерен чӑвашла сӑвӑсене куҫаракансем хушшинче вара ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑл пулман. Пӗри тепринчен маттуртарах иккен. Германин Чӑваш Енри кунӗсен фестиваль программи пысӑк та пуян. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Берлинта пурӑнакан Ирина Галенкова фотограф-документалистӑн «Берлин ылмашӗсем хули» ятпа йӗркеленӗ фотокурав уҫӑлӗ. Ун хыҫҫӑн опера ӳнерӗнчи паллӑ ӑста, дирижер, поэт, драматург Рихард Вагнер ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнине халалласа концерт-лекци иртӗ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче Салют культура керменӗнче республикӑри ачасем куракансене нимӗҫ чӗлхипе лартнӑ спектакльпе савӑнтарӗҫ. Ҫавӑн пекех нимӗҫ кинофестивалӗ халӑха ҫӗнӗ киносем кӑтартӗ. Кӑҫалхипе улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ Чӑваш Енре Германи кунӗсем фестиваль иртет. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Германи ҫӗршывӗн политика, бизнес, вӗрентӳ, культура, искусство шайӗнчи ӗҫсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Вӑл октябрь 27-мӗшченех иртӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Киноискусствӑна кӑмӑллакансене Раҫҫейӗн Федераци Канашӗнчи пирӗн сенатор Леонид Лебедев чӑн-чӑн парне турӗ. Вӑл ҫине тӑнипе Шупашкарсем ҫӗнӗ фильм «Географ глобус пропил» ятлине курса киленме пултарчӗҫ. Раҫҫей кинотеатрӗсене вӑл ноябрь уйӑхӗнче ҫеҫ тухать. Премьера умӗнхи курава ятарласа Чӑваш Ен фонд 10 ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ. Фильмӑн Шупашкарти премьерине унта тӗп рольсене вылякансем, режиссерӗ тата продюсерӗ хутшӑнчӗҫ. Кинокартинӑна Алексей Иванов романӗ тӑрӑх ӳкернӗ. Сценари тӑрӑх, 90-мӗш ҫулсенче пурӑнакан сӑнарсем хальхи вӑхӑта куҫаҫҫӗ. Ӗҫ-пуҫ Перӗм хулинчи пӗр шкулта пулса иртет. Ҫамрӑк вӗрентекен хӑй лайӑх пӗлмен предмета ертсе пыма килӗшет. Географине тишкернӗ вӑхӑтра вӑл ачасемпе пӗрле хӑй те вӗренет. Вӗренекенсем ҫамрӑк вӗрентекенӗн пӗлӳсӗрлӗхне асӑрханӑ май унран кулаҫҫӗ, тӗрлӗрен шӳтлеҫҫӗ. Анчах аслӑ класра вӗренекен пӗр хӗрача ӑна юратса пӑрахать. Анфиса Черных актриса шӑп та лӑп ҫав хӗрӗн рольне вылять. Ҫакӑн евӗр типажа выляма питӗ интереслӗ. Унӑн характерӗ пушӑ мар, тет актриса. Вӗрентекен рольне вылякан Константин Хабенский ӳкерӳ лаптӑкӗсенче ытти актершӑн чӑн-чӑн вӗрентекен пулнӑ. Пурте ун патне канашсем ыйтма пынӑ. Вуннӑмӗш класс ачисен ролӗсене выляма вара чӑн-чӑн шкулта вӗренекенсем пуҫтарӑннӑ. Ту ҫинчи юхан шыв тӑрӑх юхса кайнине ӳкерме вӗсене йывӑр килнӗ. Чи пӗлтерӗшли, кинофильм хӑйӗн хӑйне евӗрлӗхӗ сюжетне пула проката тухичченех Кинотавр фестивалӗн гран-прине ҫӗнсе илнӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ критиксем ҫӗнӗ фильмӑн пахалӑхне хаклаҫҫӗ. «Географ Глобус пропил» фильм ноябрь ҫиччӗмӗшӗнче проката тухать. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлар.